Hi, heddi byddwn ni'n mynd i ymchwilio i fewn i fath o claim wna digwydd yn yr amser Victoria. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Yn ôl chwedl drefol am 1885, goroesodd Sarah Ann Henley gostyngiad o bron i 75 medr o Bont Grog Clifton, oherwydd i'r aer gael ei ddal dan gwisg arddull Victoraidd, gan achosi iddi actio ychydig fach fel parachute. Rydyn ni'n mynd i brofi hyn gyda chymorth ein stuntwoman preswyl, Dr Barbie. Felly, yn gyntaf, mae angen gostyngiad rheolaeth. Felly, mae Dr Barbie yn mynd i gymryd y drop heb ffrog arddull Victoraidd. Iawn, wel, nad oedd hynny'n bendant yn edrych fel byddi'n gallu goroesi. Mae'n bryd cael bras amcan iddi o'r steiliau hynny o ffrogiau a wisgoed yn 1885. Byddai ffram solet tu fewn, ac roedd yn wedi ei lapio mewn ffabric. Felly mae hwn yn rhyw fath o fras amcan o hynny. Reit, felly mae'n amser ar gyfer yr ail drop. Y tro hwn gyda'r ffrog oes Victoria. Wel, i dweud y gwir, na oedd hwnna'n edrych yn llawer well. Gadewch ni edrych ar hynny ochr yn ochr yn araf. Nawr, os gwnawn ni hon, gallwch chi ddweud bod yr gostyngiad mewn gwisg Victoriaidd yn arafach. Roedd mewn gwirionedd tua 10 eiliad yn arafach. Nawr, efallai nad yw hynny'n swnio fel llawer, ond mae hynny tua 14% yn arafach na'r gostyngiad heb y ffrog. Nawr, mae hyn yn ychydig yn wahanol pan ddaw i 75 medr. Ond bod hyn yn amlwg yn gredadwy, a byddai'r ffrog yn bendant yn eich arafu, dydw i ddim yn meddwl y byddaf yn ceisio defnyddio ffrog arddull Victoriaidd fel parachute unrhyw bryd yn fuan. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Plis rhannu, hoffi a subscribio, a tan y tro nesaf, cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!